Тискер ӗҫшӗн тивӗҫлӗ хаса. Чӑваш Енри кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗнче Ҫӗрпӳри хӗрачана вӗлернӗ ҫынна айӑпланӑ. 23 ҫулти ӗҫсӗр ҫамрӑк наркотик сутса пурӑннӑ. Наркӑмӑша тутанине ӑнсӑртран асӑрханӑ 11 ҫулхи хӗрачана вӑл хӗрхенсе тӑман, ӑна тискерле вӗлернӗ. Ҫакӑншӑн вӑл пурнӑҫ тӑрӑшшӗпех кирпӗч шутлама ӑсанӗ, пӗлтерет Следстви комитечӗ. Июнӗн 22-мӗшӗнче Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем айӑпланакан ӑҫта пулма пултарнине палӑртнӑ, ӑна тытса чарнӑ. Досмотр ирттернӗ вӑхӑтра ун ҫумӗнче 130 грамм ытла синтетика наркотикӗ пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе 20 тӗрлӗ экспертиза ирттернӗ: медицина, генетика, биологи, физикӑпа хими, дактилоскопи тата психиатри экспертизисем. Следователь ходатайствипе суд айӑпланакана следстви изоляторне хупнӑ. Следстви каччӑна наркотиксем сутнӑшӑн тата ҫул ҫитмен хӗрачана тискерле вӗлернӗшӗн айӑплать. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма Чӑваш Республикин Аслӑ судне янӑ. Ҫак преступленисемшӗн айӑпланакан хӑйӗн пурнӑҫне тӗрмере ирттерме пултарать.